Säraseid väikeseid järvesoppe, tiike ja allikaid leidub Eestimaal tuhandeid. Suve keskpaiku põua ajal saavad need veesilmad kohtumispaigaks mitmesugustele metsaelanikele. Ka erinevad sulelised tulevad siia janu kustutama ja vees sulgi lodistama, et siis taas värskematena metsarüppe tagasi pöörduda. Üks neist vähestest, kes veedab poolkuivanud veekogude kallastel enamiku oma elust, on metstilder. Temale on mudased kaldad toidulauaks. Oma pika terava nokaga otsib ta veepõhjast kiilivastseid, väiksemaid ujureid ja muid putukaid. Kus iganes leidub metsi või puudetukkasid, seal elab ka metsvint. Ta on Eesti tavalisim haudelind ning ka selle kesksuise metsaklubi üks sagedasemaid külalisi. Nagu enamikel lindudel on ka metsvinti isaslind, oma hallikas sinise pealae, veinipunase rinnaesise ja säravvalge tiivalaiguga emasest silma torkavam. Emaslind seevastu on tagasihoidlikumates hallikas beežides toonides, kuid temagi kannab tiival metsvintidele iseloomuliku liigitunnust, 2 valget vööti. Noor metsvint sarnaneb pisut emaslinnuga, kuid ta pole veel täiskasvanulikult sihvakas. Samuti reedab ta lapselikust lühike, veel päris välja kasvamata nokk. Lisaks sillerdavale veepinnale on metstildrile oluline ka veekogu ümbritsev keskkond. Tavaliselt eelistavad nad kuusikuid või segametsi. Pesitsusajal ei võta linnud pikki teekondi kuigi meelsasti ette. Ümbritsevatest metsadest, niitudest ja rabadest sõltub, millised linnud täpselt veekogu külastama tulevad. Tõsi, tavalisemaid Eestimaa linde, nagu näiteks metsvinti, kohtab küll igal pool. Teiseks vintlaseks, keda Metsajärve peegeldus kohale meelitab, on rohevint. Ta on meil aastaringi tavaline paigalind, kuigi inimesele näitab end sagedamini just talvel, olles siis linnusöögilaudade tavaliseks külaliseks. Pesitsuse ajal hoiduvad rohevintid aga kadastikesse ja muudesse põõsastikesse, sinna, kus nende rohekas sulestik lehtede värviga täiuslikult ühte sulab. Sarnaselt metsvindile
on ka rohevindi emas ja noorlinnud isastest tagasihoidlikumat rohekasalli tooni. Liiki iseloomustavaks määramistunnuseks on kollakas triip tiiva-alaservas. Pesast lahkununa rändavad pesakonnad mõnda aega koos. Noored, kes on harjunud vanemate käest toitu manguma, tüütavad vanalinde ka siin, Metsajärve kaldal. Üks kentsakama välimusega lind Eestimaal, suur nokk vint, oleks oma noka justkui mõnelt märksa kogukamalt suleliselt laenuks saanud. See nokk, mille järgi linnu eksimatult ära tunneb, lubab suur nokk vindil toituda ka kõige paksema koore ja viljakestaga seemnetest. Nii leiavadki need kummalised linnud toitu ka sealt, kus teised sulelised tühja kõhuga leppima peavad. Vaadake, kui tähelepanelikult suurnokk-vindid juues ümbrust jälgivad. Üldreeglina ongi suuremad linnud jooma tulles ettevaatlikumad ning lahkuvad lagedalt järvekaldalt juba vähimagi ohumärgi korral. Röövlinnud ja väikekiskjad eelistavad võimalusel just suuremat saaki ja nii pole suurnokk-vintide ettevaatus kunagi ülearune. Metstilder kuulub kurvitsaliste seltsi. Ta pole ainus pikajalgne lind, keda meie järvede ja jõgede kallastel askeldamas võib kohata. On veel viitaja, mudatilder ja teised. See veesilm näib aga küll kuuluvat just metstildrile. Kui järvekese või kuivenduskraavi kaldal käiakse toitu otsimas, siis mets pakub varjulise pesapaiga. Metstilder pesitseb tavaliselt puu otsas, kohendades selleks otstarbeks vana rästa või orava pesa. Metskihur erineb oma kehakujult ja käitumiselt vintidest tunduvalt. Tema pikad jalad ja sale keha sobivad kiireks manööverdamiseks madalates puistutes ja metsalagendikel. Vintide omast pikem ja kitsam nokk näitab, et metskihuru toidulauale kuuluvad peamiselt putukad. Teiseks putuktoiduliseks linnuks tiigikaldal on hall kärbsenäpp.
teda kohtab poegadele sööstlinnul toitu püüdmas hilissuvelgi. Hall kärbsenäpp on inimeste suhtes usaldav lind ning võib oma pesa paigutada kas või rikkis auto rattakoopasse või õuele unustatud kummuli kastekannu. Sageli otsustavad suveks maakodusse sõitnud inimesed oma elamistes ümberkorraldusi teha ja nõnda peab mõnigi hall kärbsenäpp pesa ehitusega teist korda ette võtma. Talvike oma erkkollase pea ja rinnaesisega on meie väikelindudest vahest üks silma torkavamaid. Mõnel isaslinnul võib kollane sulestik katta suure osa kehapinnast, muutes ta sarnaseks puuris peetavale kanaarilinnule. Emaste sulestik on tagasihoidlikumalt kollaka ja pruuniträhniline, sekka leidub rohekaid ning punakaid toone. Säärane värvumus seletub talvikese eluviisiga. Pesitsedes madalates põõsastikes või suisa maas, usaldab talvike oma kaitsevärvust nõnda, et tõuseb lendu alles inimese või suurema looma jala eest. Vanarahvas märkas talvikesi peamiselt siis, kui linnud lumekatte saabudes inimasulate lähedalt viljateri ja muud söödavat otsima tulid. Sellest ka nimi talvike, talvelind. Siisikesed armastavad liikuda väikeste parvedena. Harva kohtab neid päris üksinda. Välimuselt ja värvuselt on nad üsna sarnased talvikestele, kuid märksa väiksemad ja nende sulestikus on enam rohekamaid toone. Siisikesi iseloomustab ka kollakasvalgete ja mustade vöötide vaheldumine tiival. Igal linnul on oma eluviis ja ka oma käitumine. Mõni tuleb kohe julgelt vette ja supleb seal ennast unustamiseni. Teine aga hüppab kaldal sekunditki paigal püsimata ringi. Ka saab järvevees üsna mitmeti aega veeta. Kui janu täis joodud ja tiivad märjaks kastetud, võib näiteks otsida mänd vetika vaipa pudenenud kaseseemned või kes teab mis pisimutukaid.
Lehelindude eristamine välimuse järgi on tõsiseks probleemiks ka kogenud ornitoloogile. Linnumäärajates kirjutatakse, et väike lehelind on pigem hallikas pruun. Seevastu salulehelinnu sulestikus leiduvat enam kollakat varjundit. Kuid vabas looduses on neid usaldusväärselt võimalik eristada siiski vaid laulu järgi. Väike lehelinnule on tema silksolk andnud rahvapäraseks nimetuseks lüpsilind. Salulehelinnu mahe vilerida meenutab aga pisut metsvindi, siit metsast ei saa mitte üks pirrutikk. Kolmas Eesti tavalistest lehelindudest, metslehelind, on teistest pisut suuremat kasvu ja silma torkavalt kollakama kurgualusega. Tema laulab, nagu töötaks kusagil metsasügavuses keegi õmblusmasinaga. Kõik lehelinnud on oma välimuselt suhteliselt vähe märgatavad ja ka käitumiselt tagasihoidlikud. Suure osa oma elust veedavad nad puulatvades ja põõsaokstel kiikudes ning putukaid püüdes, ehkki pesitsema tulevad maapinnale. See, mida lehelindude juures meelde tasuks jätta, on just nende laul. Eesti metsade helipilt oleks lehelindudeta kindlasti palju vaesem. Suur kirjurähn on tõeline metsaaristokraat. Kui väiksemad linnud käivad joomas üsna läbisegi ning sellest, kui keegi teisele tiivaga vehmama juhtub, suurt numbrit ei tehta, siis suur kirjurähnile antakse aupaklikult teed. Mets tildergi näib kuidagi kohmetunud olevat. Seda, kas tegemist on emase või isase suur kirjurähniga või hoopis noorlinnuga, saab aru rähni pead vaadates. Noortel on punane terve pealagi. Isaslindu ehib vaid kitsas, punane triip kuklas. Emaslinnule pole aga punast värvi üldsegi jätkunud. Rähnid on ka oma käitumise poolest väikelindudest palju asisemad. Enne uuritakse pikalt ümbrust. Siis supeldakse kiiresti ja põhjalikult, ent peaaegu kaelani järve mutta kastes, et seejärel taas puulatva söösta. Ju ei tunne suur kirjurähnid end lagedal, avatud maapinnal kuigi kindlana.
Must pea põõsalind on oma flöödilike vileseerijatega üks Eesti metsade virtuoossemaid laulumeistreid. Isaslindu on hõlbus eristada tema musta sulekiivri järgi. Ka emaslinnu pea teib sulemüts, kuid roostepruuni värvi. Inimelamatu lähedal võib sagedamini kohata aed põõsalindu, kes pesitseb meeleldi vanu taluhooneid ümbritsevates marjapõõsastes või hekkides. Siiski oskab ta oma pojad märkamatult üles kasvatada, nii et tihti leitakse linnupesa mõnest teeäärsest karusmarjapõõsast alles hilissügisel pärast lehtede langemist. Pärast pesast lahkumist viibivad aed põõsalinnud veel mõnda aega meie laiuskraadidel. Nende rõõmsameelset ühtlast laulumulinat võib kuulda sageli kuni juuli lõpuni. Rästaste ja inimeste suhted on olnud vastuolulised läbi aegade. Neid on vihatud ja hävitatud kui kahjureid, kes hilissuvel parvedena mööda maad rändavad ühtegi marjaaeda vahele jätmata. Ja neid on armastatud nende vaheldusrikka laulu pärast. Siia Metsajärve kaldale tulevad nad aga janu kustutama nagu teisedki linnud, järgides oma loomusundi, mis ei sõltu ei inimesest, tema arusaamistest ega hinnangutest. Laulurästast tuntakse eelkõige tema laulu järgi, mis võib olla küll üsna varieerub, kuid milles reeglina igat stroofi 3-4 korda läbi korratakse, et siis järgmine laulukatke ette võtta. Kui aga lind ise silma alla satub ning tal parajasti laulutuju olevat ei paista, tuleb leppida iseloomulike väliste tunnustega. Laulurästas on ülalt poolt pruunikas, musta trähnilise valk ja rinnaesisega, millel pisut ka kollakat varjundit. Samuti on laulurästal kindlasti tumekollane tiiva alakülg,
pisut kollakat tooni ulatub ka keha külgi katvatele sulgedele. Kui rästa tiivalune oleks aga üleni valge, mitte kollakas, tähnitus rinnal veelgi silmatorkavam ning lind ise pisut suuremat kasvu, oleks meil tegemist hoburästaga. Hallrästas ehk paskrästas on Eestis elavatest rästastest kõige seltsingulisem ning vastutab enamike nende pahategude ja nurjatuste eest, milles inimesed rästasugu tavaliselt süüdistavad. Hallrästad rändavad parves, otsivad toitu üheskoos ning tihti isegi pesitsevad väikeste kolooniatena, mis on väikelindude seas üsna ebatavaline. Augustis, septembris, kui on vaja sügisrändeks jõudu koguda, ei põlga hallrästad toiduna ära ka viljakoristusjääke või sõstramarju. Teiste rästastega võrreldes on hallrästas suhteliselt kehv laulja. Oma nimele vastavalt on hallrästal pea ja tagaselg hallid. Iseloomulikuks tunnuseks on ka tume, peaaegu must jassaba. Kukal ja tiivapealsed on punakaspruunid, kõht mustaträhniline, kurgu alt kollakam. Nagu laulurästalgi pole ka hallrästa emas ja isas linnul välimuse põhjal võimalik vahet teha. Musträstast on küllap näinud igaüks. Ta on meil tavaline haudelind ning eelistab elupaigana avaratele laantele vaheldusrikkamat kultuurmaastikku. Ka pesitsuskoha valikul on musträstas leidlik. Ta võib oma pesa sobitada katuseräesta alla unustatud lauajupile, puuriita või metsviinapuu väetide vahele majaseinal. Musträstas on õppinud elama kõrvuti inimesega ning avastanud tema veidras, mitte looduslikus ümbruses nii uusi pesitsus- kui ka toitumisvõimalusi. Nõnda nokaga kõdukihti sonkides ja mulluseid lehti ümber pöörates leiab musträstas tiigikaldalt üsna rikkaliku toidupoolist. Samamoodi võib teda märgata toitu otsimas ka mõnes peenravahes või kompostihunikus päris inimelamute lähedal. Erinevalt teistest rästastest on musträsta isas noor ja emaslindu võimalik eristada ka välimuse järgi. Isaslinnul on kuldkollane nokk ning silma ümber sama värvi rõngas laik. Samuti on vana isaslinnu sulestik ühtlaselt must. Nii isased kui emased noorlinnud on heledamad, pruunikad ning nende sulestikus on märgatav hele tume trähnitus, mis hiljem täiskasvanuks saades kaob.
Emaslind seevastu on aga ühtlaselt pruunikas ja tumedanokaline. Ta sulestikus puuduvad üldse igasugused silmatorkavad värvid. Vainurästas on meelelavatest rästastest väikseim. Välimuse järgi võiks teda segi ajada laulurästaga, kui poleks roostepunast tiiva alakülge, mis pisut ka siis välja paistab, kui linnul tiivad koos. Samuti on vainurästale iseloomulik terav, valkjas kulmutriip silmakohal. Ta liigub suvel pigem üksinda kui parves ning asustab väga erinevaid maastikutüüpe lehtmetsadest ja salukuusikutest linnaparkedini välja. Nii nagu laulu- ja musträstal on ka vainurästa menüüs olulisel kohal mitmesugused limused ja teod. Paikades, kus rästaid on palju, suudavad nad tigude arvukust üsna edukalt kontrolli all hoida. See võiks olla rästasoo tasu inimesele nende mõne ärasöödud maasika, sõstra ja auguliseks nokitud õuna eest, kui just kõigest looduses peab kahju või kasvu otsima. Võrreldes lehelindude, vintide ja teiste vilkamate väikelindudega on pasknääri mõõdetud liigutustes mingi rahu ja väljapeetus. Pasknäär kuulubki vareslaste sugukonda, olles nii põlvnemise poolest lähedane harakale, varestele ja rongale. Erinevalt oma lärmakatest ja sageli linna tükkivatest sugulastest on pasknääri puhul aga tegemist tõsise metsalinnuga, keda võib siinsetes metsades ja puisniitudel kohata nii suvel kui talvel.
kes suudaks Eestimaa loodust ette kujutada ilma tihasteta. Rasvatihane oma erkolase kõhu, valgete põskede ja musta sulekiivriga kuulub iga väiksemagi metsatoka juurde. Tema lauluta viisaks kevadel lumi sulada ega tema rännulustita sügisel leed langeda. Ka siin Metsajärve kaldal on tihaste salgad igapäevasteks külalisteks. Hiljuti pesast lahkunud tihasepojad solberdavad nüüd pisut kohtlasel moel kaldavees, teistele lindudele pidevalt ette jäädes. Ka meie nii-öelda valged tihased, põhjatihane ja sootihane käivad aeg-ajalt janu kustutamas. Kes neid liike looduses välimuse järgi eristama õpib, see võib end päris kogenud looduse vaatlejaks pidada. Esimesest hämmeldusest ülesaamine, et kaks erinevat lindu nii välimuselt kui käitumiselt sedavõrd sarnased võivad olla, võtab tavaliselt aastaid. Vahet saab teha just väiksemate värvusnüansside järgi. Nii on põhjatihasel musta sulemütsi ja valgete põskede piirid üsna teravalt joonistunud. Põsed puhasvalged ning selg puhtamat tooni hall. Samuti tasub tähele panna heledamat pikitriipu tiival. Sootihane seevastu jätab määrdunuma mulje. Ta seljal on rohkem pruunimat, beežimat tooni, kõhtki on pigem kreemias, mitte valge. Ning ka peasulestikus pole heleda tummeda üleminekud nii teravad kui põhjatihasel. Linnule, kes teiste peale erutudes või muidu heast meelest oma pihalael olevat suletutti turritab, on nimeks pandud tuttihane. Ta on peamiselt okaspuude metsade elanik. Kõikjal, kus leidub männikuid ja männi segametsi, võib kohata ka seda metsa arlekiini, ühte isikupärasemat väikelindude seas. Sinitihase laulu on kevadel kuulnud igaüks. Seda on püütud meelde jätta öeldes, et sinitihane laulab BBC, BBC. Sinitihane eelistab elupaigana lehtpumetsi, asustades ka inimasulaid, parke ja kalmistuid. Sinitihane võib olla üsna agressiivne. Kevad-suvel pesaterritooriumit valvates teeb ta oma sinise sulemütsi välkudes kergesti tuule alla ka endast märksa kogukamatele lindudele.
Sabatihane on salapärane lind. Ta peente kuuseokste vahele põimitud pesa meenutab pigem mõne suure tõugu kookonit. Samuti pole palju neid inimesi, kes oleks ta pereelu jälgida saanud. Elupaigana eelistab sabatihane rikkaliku alusvõsaga soometsi, seega paiku, kuhu inimene eriti tihti ei satu. Sabatihast on võimatu kellegi teisega segi ajada. Ühelgi teisel väikelinnul pole saba, mis oleks pikem kui lind ise. See on punarind, inglaste rahvuslind, kes küll ka Eestis tavaline. Linnu suhteliselt pikad jalad reedavad ta eluviisi. Nagu ööbikki otsib punarind toitu peamiselt maast või siis alusmetsa oksarägus ringi hüpates. Ta on lustliku käitumisega lind. Küll pesitsuse ajal omaette hoidev, kuid siiski küllalt uudishimulik. Tihti tuleb ta uudistama lähikonnas tegutseva inimese toimetamisi. Samuti on punarind üks sagedasemaid inimelamutesse või kasvuhoonetesse eksijaid. Punase kõhualuse järgi võiks kogenematum vaataja punarinna segi ajada ehk vaid leevikesega, kuigi nende keha kuju ja käitumine erinevad nagu öö ja päev. Punarinna saledus, väledus ja peenike nokk reedavad temas peamiselt putukatest toituvat lindu. Nii nagu ööbik ja kärbsenäbid, peab ka punarind talveks lendama meilt ära lumekatteta aladele, kus jätkuvalt leidub toitu putukaid. Noor punarind on täiskasvanust erinevalt üleni pruuniträhniline, sarnades seeläbi näiteks käplikule, sellele risukuhjade ja võserike elanikule, kes tunneb end koduselt just kõikvõimalikes urgastes ja avaustes, mitte aga lageda taeva all, nagu lindudele üldiselt kohane. Kaelustuvi ehk meigas on linnades tavalise kodutuvi metsik sugulane. Ta on eraklik ja ettevaatlik lind, kes end inimesele harva näitab. Kui keegi talle tõesti nägemiskaugusele pääseb, on teda lihtne ära tunda iseloomuliku valge laigu järgi kaelal. Tavaliselt annab kaelustuvi aga endast inimesele teada vaid kumedate kudrutustega, mis vaiksetel suveõhtutel kusagilt kaugelt laante sügavusest kostavad. Paljud linnud, keda me just külmade talveilmadega seostama oleme harjunud, elavad meil tegelikult aasta ringi. Üks armastatumaid neist on kindlasti leevike. Suvekuudel liiguvad leevikesed kahekesi või pesakonniti, jäädes siis kõlava laululiste rändlindude kõrval peaaegu märkamatuks. Ometi on ka nemad siin metsatigi ääres joomas, punase kõhu, rinna ja põskedega isaslind ning tagasihoidlikum hallides toonides emane.
Nooredki on kohal. Ebamäärasemat allikapruuni värvi ja veel armsate lapselike näojoontega, nagu kõigile loomalastele liigist või liikumisviisist sõltumata omane. Kuid neilgi, nagu ka vanematel lindudel, ehib tiiva iseloomulik valge vööt mustal taustal. Samuti on alaseljal, seal kus saba ja keha kokku saavad, silmatorkav valge laik. Need tunnused püsivad ikka ühesugustena, sõltumata leevikese soost ja vanusest või aastaajast. Ehkki nime järgi võib karmiinleevikest leevikesele lähisugulaseks pidada, erinevad need kaks lindu eluviisi poolest tunduvalt. Kui leevikest kohtab meil aastaringi ning tema levila ulatub isegi kuni põhjapolaarjooneni, siis karmiinleevik on eelkõige lõunapoolsemate metsasteppide lind. Meil pesitseb ta peamiselt põõsastikes ja lopsakamates lehtmetsades. Karmiinleevik saabub meile ühe hilisema rändlinnuna mai teisel poolel ning lahkub juba augustis, ka siis, kui ilmad on endiselt suvesoojad. Isast karmiinleevikest on üsna hõlbus ära tunda tumepunase tooni järgi rinnaesisel. Emased ja noored seevastu on varblaslikult allikapruunid. Neil puuduvad silmatorkavamad värvilaigud üldse. Igal suvel, igal päikselisel päeval tulevad tuhandete Eestimaa veesilmade äärde jooma linnud. Igaüks omal kombel lennates, hüpeldes ja häälitsedes. Nad tulevad siia, et jahedast veest värskendust leida, aga ka sulgi puhastama, toituma ja üksteisega suhtlema. Siin nähtu oli vaid väga väike valik neist linnuliikidest, keda mõne Eestimaa veekogu ääres kohata võib. Sääraseks kogemuseks pole tarvis sõita kaugetele maadele ega varustada ennast hinnalise tehnikaga. Piisab, kui minna suvepäeval mõne segametsade rüpes õõtsuva järvekese kaldale, unustada end paariks tunniks kivile või puurondile istuma. Hoida silmad ja kõrvad lahti ning süda erksana. Metsaraamat on avatud igaühele, kes vaid tahab ja mõistab seda lugeda.